Magister, est ne pensum domesticum nobis faciendum? Certe est, discipule. Age pensum domesticum tuum. Tam multa habeo agenda. Quid agam? Fortasse pensum domesticum? Non est agendum. Salvete, sodales, haec series est Rem Tene. Est series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie de penso domestico loqui velim. I'd like to talk with you all today about homework. Hodie vobiscum de penso domestico loqui velim. Multis in ludis, in many schools, multis in ludis, discipuli pensa domi perficere, to complete, to do, perficere debent, must, should, ought to, debent. Ego nego, I deny, I say not. Nego hoc esse bonum. Multae sunt causae cur discipuli non debeant habere pensa domestica. Prima causa est quod mea sententia domi officium gerre, to work, to complete a duty or a task, officium gerre nos non oportet. We should not, it doesn't behoove us, it's not good for us. Nos non oportet. Cum domi sim officium magisteri non gero, tantum officia gero, quae ad societatem nostram, our company, societatem nostram pertinent. Sunt homines qui domi officia sua gerunt, sed apportet esse divisio inter officia domestica et alia. Alia causa est quod discipuli iam multa officia faciunt. Exempli gratia, multi discipuli post horas ludi, after school hours, post horas ludi manent ad lusus athleticos exercendos, vel ad artem musicam exercendam, vel ad alia agenda. To do other things, ad alia agenda. Dein oportet discipulos domum ire, cenare, corpus lavare, et tempus agere, spend time, tempus agere cum familia, quod igitur horas dormiunt. Certe non satis dormiunt. Tandem ad mentem, to the mind, to the brain. Ad mentem venio, mens humana quiescere, to rest, to take a break. Quiescere debet. Si non quiescit, ea quae docta sunt, have been taught, docta sunt, non bene memoriae mandantur, are committed to memory, are encoded in memory. Memoriae mandantur. Dum quiescit mens, ea quae docta sunt, memoriae mandantur, et postea in mentem revocantur, are called back. Revocantur. Sic memoria firma fit, becomes strong. Firma fit. Summa causa fortasse es haec. Discipuli non sunt adulti, ludere debent, tempus vacuum habere debent, ad alias res non scholasticas discendas. Pensum domesticum discipulis non mando, et illi melius, better, melius discunt, quia mens curis non oneratur, is not weighed down by cares, is not under stress. Curis non oneratur, et melius discere possunt. Bene. Iterum totam rem dicam, Calerius et sine vocabulis Anglicis. Salvete, sodales, haec series est Rem Tene, est series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie de penso domestico loqui velim. Multis in ludis discipuli pensa domi perficere debent. Ego nego hoc esse bonum. Multae sunt causae cur discipuli non debeant habere pensa domestica. Prima causa est quod mea sententia domi officium gerre nos non apportet. Cum domi sim officium magistri non gero, tantum officia gero quae ad societatem nostram pertinent. Sunt homines qui domi officia sua gerunt, sed opportet esse divisio inter officia domestica
et alia causa, est quod discipuli iam multa officia faciunt. Exempli gratia, multi discipuli pos horas ludi manent ad lusut athleticos exercendos, vel ad artem musicam exercendam, vel ad alia agenda. Dein oportet discipulos domum ire, cenare, corpus lavare, et tempus agere cum familia, quod igitur horas dormiunt. Certe non satis dormiunt. Tandem ad mentem venio. Mens humana quiescere debet. Si non quiescit, eaque docta sunt, non bene memoriae mandantur. Dum quiescit mens, eaque docta sunt memoriae mandantur, et postea in mentem revocantur. Sic memoria firma fit. Summa causa fortasse est haec. Discipuli non sunt adulti, ludere debent, tempus vacuum habere debent, ad alias res non scholasticas discendas. Pensum domesticum discipulis non mando, et illi melius discunt, quia mens curis non honeratur, et melius discere possunt. Bene, satis est. Haec hodie habui quae dicerem, quid vos? Vos ne assentimini? Dissentitis? Esne tu magister? Esne tu discipula o discipulus? Fortasse habes opiniones, vel sententias de acre. Nobis scribere potestis infra inter commentarios, sed etiam apud situm nostrum habesne lac.com linea inclinans contact. Volumus audire responsa vestra. Scribatis nobis quae sumus. Gratias vobis agimus quod nos loquentes auditis. Et gratias vere maximas agimus patronis nostris. Patroni nostri sunt optimi. Si vis fieri, o spectator, patronus noster, hoc est maximum nobis auxilium, maximum. Speramus fore ut hoc episodion vobis placuerit. Si placuit vobis hoc episodion, adite hoc episodion multum vobis placebit. Curate vos, ut in proximum valeatis, et mementote sodales, rem tenete, verba sequentur.